Ha'u orgullu ba hotu-hotu ninia be konsiénsia atu prevene ita no ema hotu husi Hello guys, fila fali iha ha'u-nia kanál Maleo. Ba ohin loron ha'u hakarak konvida imi, ami sei halo clean up challenge, halo limpeza iha arredores ospitál ninian. Tanba ne'e, ita sei haree situasaun ida ohin loron manas tebes. Atividade ne'e hala'o tuir rezolusaun ida ne'ebé maka Ministériu Saúde, la'ós Ministériu Saúde, maibé husi governu, tuir dekretu-lei, fó sai iha fulan Marsu liubá, katak sei hala'o limpeza jerál kada sesta, iha tuku 2 lorokraik to'o ba tuku 5. Entaun, ba ohin loron atu implementa ida-ne'e, ami husi ospitál hala'o ona atividade limpeza jerál. Ita sei haree, ba dadeer ohin ami hala'o atividade hanesan baibain, maibé ba parte loraik ami sei hala'o limpeza jerál. Atividade ne'e sei hala'o iha sesta-feira, iha semana ikus kada fulan. Entaun, belun sira, akompaña de'it saida mak ami sei halo iha loron ohin ninian, espera katak imi hotu enjoy ba iha atividade ne'e. Molok kontinua, keta haluha, maluk sira, favór bele like, bele share no subscribe ba kanál ida-ne'e, i imi-nia apoiu sei bele fó motivasaun ba ha'u atu kontinua kria nafatin konten-konten sira ne'ebé maka importante no interesante atu imi hotu bele akompaña. So guys, ita akompaña. Ita haree daudaun kolega balun, staff sira iha ospitál laran, la'o hela limpeza. Situasaun ba ohin loron iha Maliana laran, klima ladún manas, maibé karik ita la iha mahon, sei sente kosar uitoan. So guys, iha parte balun, iha parte oin ospitál ninian, ami hala'o hela limpeza. So imi haree, fo'er ladún barak, maibé ho inisiativa rasik ami hotu hakarak, hanesan kria ambiente ida ne'ebé furak iha ita-nia matan. Entaun, ami foka para ohin loron ida-ne'e hala'o limpeza jerál. So, depois ida-ne'e, ami sei ba parte kotuk ne'ebá, mós parte leten ne'ebá. Ami hakarak ba iha, hanesan parte oin ho kotuk ne'e bele moos. Ida-ne'e ami ekipa limpeza iha área Brigada Militár. Iya, lo. Iha rezidénsia. Depois ida-ne'e ami sei arranka fali ba iha área. Agora partisipasaun másimu husi staff ospitál hotu-hotu. Ne'e ha'u orgullu ba hotu-hotu ninia konsiénsia atu prevene ita no ema hotu husi matan. Oh, ne'ebá ne'e bá, mama si lubuk ida mane. Oh, ini mesin la operasi ka? So, belun sira, karik imi apoiu ba atividade ida-ne'e, favór bele like no share ha'u-nia vídeo ida-ne'e, keta haluha subscribe no hanehan sinu iha sorin atu bele simu nafatin notifikasaun husi ha'u, hodi kria nafatin konten sira ne'ebé maka mais interesante ba imi hotu. Obrigadu.